txoj kev tiam neeb los yog ua tsaug neeb no, ib tug nws yuav ua mus lawm ib yam, ib tug nws yuav hais mus lawm nws ib yam, tiam sis yeej tsis ua li cas, nyias hais raws li qhov nyias hais tau xwb. Thaum yus hu ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho yus vaj yus tsev, kho me tub me nyuam, kho leej twg los kuj xij. Yog yus yog ib tug txiv tsev uas paub tab paub cai, thaum tus txiv neeb ua tag ib thaj neeb es nws nqis los, ces yus rau ib nyuag tsum mov rub tus txiv neeb thiab tus hwj sawv lossis yog tus saib neeb ntawd coj los zaum rau lub rooj sab pem toj, ces ob khob cawv los puas sis yog dej qab zib los kuj tau. Yog tus txiv neeb ntawd nws tsis kam haus cawv, ces kuj ce ob khob rau tus hwj sawv thiab. Ce li ntawd tas ces yus los tuaj kiag sab nram qab lub rooj noj mov ces yus hais li no: Hais li no rau koj tus ua txiv neeb txiv yaig nawb. Luag hais tias zej zog txawm dav los txiv neeb kuj txawm muaj tsawg. Yog li thiaj li tsis pom qab mus vam khom txog leej twg, thiaj li tuaj vam khom txog koj tus ua txiv neeb txiv yaig, los koj kuj tsis tso pov tseg, koj kuj tuaj pab pab tau raws nkaus li lub siab xav lawm tiag lauj. Yog li yuav kom tsim nyog koj txoj kev tuaj pab zaum no ces, txawm tias tsis muaj ib tug me ntxuag los yuav tsum muaj ib zoo me pluag. Txawm hais tias tsis muaj ib thooj los yuav tsum muaj ib me nplooj, es mam li los ua koj txiv neeb txiv yaig ib lo lus tsaug mas thiaj li yuav tsim nyog koj txoj kev tuaj pab zaum no no lauj. Tiam sis cuag li twb tsis paub tab paub cai es cia li ua me nyuam yaus, muab lo lus qhuav qhuav los ua koj ib lo lus tsaug xwb los koj txhob xav li cas no nawb mog. Xab txheeb lawm hnub yog koj tsis muaj chaw txib chaw huv los kuj puas sis tseg. Yog tias koj muaj chaw txib chaw huv, koj vam tsis txog peb tej kwv tij txiv tub xwb. Yog tias koj ho vam txog peb tej kwv tij txiv tub los peb yuav tus txawj yam twg los yuav tuaj pab koj yam ntawd. Es koj tus txiaj ntsha peb yuav nqa, txiaj ntsim peb yuav ris mus ib txhiab ib txhis no nawb mog, es ua koj txiv neeb ib lo lus tsaug qhuav qhuav xwb no. No ces pe kiag ib pe sawv tsees los ces hais li no: Ua tsaug rau koj qhua nom qhua tswv, qhua neeb qhua yaig, cuaj txhiab peeb zeej yim vam peeb muam, tub thawj neeb ntxhais thawj qhua, tub nkauj mab ntxhais nkauj sua, lub dag lub zog nawb mog. Ces pe kiag ib pe thiab sawv tsees los ces ho hais li no rau tus hwj sawv: Hais li no rau koj tus hwj sawv lossis yog tus saib neeb nawb mog, hais tias hnub no vam vam txiv neeb tuaj ntoj neeb nthuav yaig los kuj vam vam koj tuaj ua tus hwj sawv thiab es txiv neeb thiaj li mus hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taws thiaj li mus kaj mus huv, txiv neeb thiaj li rov los txog vaj txog tsev. Yog li no, yuav kom tsim nyog koj txoj kev pab zaum no ces txawm hais tias tsis muaj ib tug me zoo ntxuag los yuav tsum muaj ib zoo me pluag, txawm hais tias tsis muaj ib thooj los yuav tsum muaj ib me nplooj, es mam li los ua koj tus hwj sawv ib lo lus tsaug mas thiaj tsim nyog koj txoj kev pab zaum no no lauj. Tiam sis cuag li twb tsis paub tab es cia li ua me nyuam yaus tsis paub qab hau los muab ib lo lus qhuav qhuav ua koj ib lo lus tsaug xwb los koj txhob xav li cas no nawb mog. No ces pe ib pe ces sawv los ces ua qhov tiam neeb ces tiam li no lawm xwb na.